Okupatsirani nkhanizi ndine Chance Mozobanda kuyamba mitu yake. Bungwe la CHRR lati lapeza $100,000 zogwirira ntchito yodziwitsa anthu zambiri zokhuza chisankho. Ndipo bungwe la Malawi National Examinations Board lalengeza za kutsekula ndondomeko yolembetsa mayeso a boma chaka cha 2025. Mzamasewero Silver Strikers yati kuchoka kwa mkulu wa ntchito wazati muyi kupita ku UK kumaphunziro sikusokoneza kaseweredwe kake. Iyo inali mitu ya nkhani, tsopano kupatsireni nkhanizi mwatsaranetsarane. Zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Institute for Public Opinion and Research IPOL zasonyeza kuti Amalawi ataya chikhulupiriro maphungu a nyumba ya malamulo atikamba koyimira zofuna zawo ndi zazipani zawo osati za anthu awo, motero pakhali malira ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu kubungweli Michael Chasukwa wanena izi pomwe amapereka zotsatira za kafukufukuyu ku Lilongwe, ndipo ati ali ndi nkhawa kuti izi zitha kusokoneza chisankho cha chaka chamawa. Ndi ripoti la Western Guta. Ripoti lasonyeza kuti 81% ya anthu m'maboma 27 ikuganiza kuti aphungu sawafunsa maganizo. 83% akufuna kuti adziwachotsa ngati sakutumikira zowapindulira, zomwe nchifukwa anthu 9 mwa 10 aliwonse akuvomereza zowachotsazi. Mmodzi mwa akuluakulu a IPOL Michael Chasukwa wati 44% ya anthu omwe anawafunsa inati akufuna aphungu azikhala pa mpando zaka 10 zokha polingalira bodza lawo komanso kusakwaniritsa zomwe analonjeza pa kampeni. Achasukwa ati chosangalatsa nchakuti anthuwa akuti amakhulupirira kwambiri atsogoleri achipembedzo pambuyo pake mafumu kuyerekeza ndi atsogoleri osankhidwa onga aphungu. Anthu ngati akukayikira ena makamaka ovota zimene amapanga promises zimene akuchita. Chaka chamawa tathaonena kuti chifukwa chani ndikavote kuti anthu amene tikuwavotera wasakutithandiza. Chiwerengero chathu cha anthu ovota chaka chamawa chitha zapezeka kuti chatsika vota anthu sangakhale ndi chidwi. Katswiri pa zaulamuliro wa Victor Chipofya wati nzokhumudwitsa kuti mdziko lino anthu amayembekeza aphungu kuti azithandiza zosowa zawo, komabe wati anthuwo sakulakwitsa kuti phungu osawatumikira bwino ku nyumba ya malamulo azimuchotsa. Ali zimathandauza chitukuko, anthu omwe apange zinthu zokuti azitukule, koma kwa nthawi yayitali anthu ambiri omwe akhala kutenga nawo mbali pa nkhani za ndale ndi anthu okuti amafuna apange zinthu zija zokuti angozithandiza okha. So zimene zija zimapangisa kuti anthu atayene chikhulupiriro mwa anthu a ndale. Ripoti ili laonjezera kuti ngakhala aphungu angakhala ophunzira bwino, anthu akuti alibe kuthekera kopanga ziganizo m'malo mwa Amalawi nthawi zina zomwe zimachitika kamba kuti safika kumadera komwe amatumikira. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Phungu wadera kumpoto cha Kuzambwe boma la Salima a Enoch Phale watsindika kufunika kuzindikiritsa nzika za dziko lino momwe nyumba ya malamulo imathandizira anthu ndi kukwaniritsa zolinga za boma. Iwo anena izi pomwe amakumana ndi anthu amdera lawo pa msonkhano omwe linakonza ndi bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT. Iwo anaonjezeranso kuti msonkhanowo wathandiza kuti anthu amdera lawo amvetse mmene nyumba ya malamulo imagwirira ntchito zake. Choyamba ndikufuna kuti ndithokoze Democracy International komanso CSAT popanga dongosolo lokuti tikhoza kukumana kunoko kwa Senior Chief Khombedza panopo Matenje Community Secondary School kuti tibweretse pamodzi adindo osiyanasiyana amene amatumikira ntchito zachitukuko komanso kutumikira ntchito zina kudera kuno. Lero tinali ndi atsogoleri a mipingo osiyanasiyana, mashehe, akhristu, tinali ndi adindo a Area Development Committee, tinali ndi amene amayimirira ntchito za ulamali osiyanasiyana komanso abambo ndi amayi ochokera magawo onse awiriwa masenior chief athu awiri. Mkumano wa lero inewa ndikondweretsa kwambiri chifukwa mmene napanga chisankho kunena kuti ndikakhala nawo nkumaliza nawo ndikafuna ndidziwitsitse zenizeni zimene anthu amaganiza pasi pa mtima pawo kunena kuti kodi angafune kuti ine ngati phungu wawo ndidzatumikira bwanji komanso ndidzilankhula ziti. Ndakondwa kunena kuti lero talankhulana momasuka kwambiri, anthu ambiri amasuka ndi kunena kuti ife timafuna mukapita ku nyumba ya malamulo mukatipangira malamulo one kuti asachipinje kunena kuti dziko lino likhale likutukuka kuphatikiza kunoko. Malamulo opinja amabweza achitukuko mbuyo. Komanso ndamva khumbo lawo akambapo za nifi imene akufunira, akambapo osazonena kuti ife ngati achinyamata timafuna titatenga nawo magawo akambapo za njala, akambapo songakhala ulumali imene amafuna ife kunoko kuti tidzigwira nawo ntchito limodzi. Koposaposa kuti ndi njira ziti zimene tikhoza malumikizirana.
ine ndikufuna kuti ndathokoze chifukwa cha dongosolo limene lili ndikuwalimbitsa mtima kunena kuti monga dayambira 2019 kufika tsiku la lero kuti tayenda limodzi nthawi yayitali tapanga zambiri zitukuko ndipitiriza kunena kuti tiatumikire ndi kumalumikizana nawo mwa njira ngati imeneyi. Mkulu wona ntchito zophunzitsa anthu ku bungwe la ASISAT Moffat Phiri wauza Zodiac kuti apitirira kufikira anthu mgawo lachiwiri ophunzitsa anthu zokhuza mmene nyumba ya malamulo imagwirira ntchito yake. Kukondwa kuti nkhani zikutulukabe madera onse amene tikuyendako mwachisanzo nkhani yokhudzana ndi mayina amene anthu amapindula nawo ngati NIFI komanso kupindula nawo zinthu ngati za social protection ntukula pakhomo zikutuluka kwambiri. Ani takondwa kuti kunonso ku Salima Northwest zatuluka za anthu atha kukamba. Tilokondwa kuti pamene madera ambiri akukamba mfundo zokhala ngati izizi andi zikutuluka ndikuti aphungu athu aku nyumba ya malamulo atengapo akhala ndi mphamvu kuti nkhani ngati zakathatiwo zitula. Koma ife ngati ASISAT tipitirizabe kulumikizana ndi makomiti oyenerera ku nyumba ya malamulo kuti pa mfundo ngatizi athe kuyankhapo. Choncho tikulimbikitsika sitibwerera mbuyo tipitirizabe kufikira madera osiyanasiyana mdziko lino kuti mfundo ngatizi zikakhala zambiri ndiye kuti aphungu aku nyumba ya malamulo azayankhula ndi voice imodzi pamene akufuna kusintha mfundo zimene zikuwaphinja Malawi. Chinali chaka choyamba pamene ASISAT inali pa ground kukumana ndi aphungu. So far tikhala kuti tafikira aphungu kwana 12 mchaka choyamba. Ndi target imene ife tinali nayo ndipo tayikwanirisa koma inali ngati pilot. Tiyesesa kuti mu chaka chachitatu chachiwiri cha programu iyi tiyesese kuti tifikire madera ambiri aphungu. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lati lapeza ndalama zokwana $100,000 zoyendetsera ntchito yozindikiritsa anthu kufunika kulembetsa mkaundula wa anthu oponya voti kalembera amene akuyembekezeka kuyamba mwezi wa mawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Maxwell Mvula wati akufuna 70% ya Malawi omwe ndovomerezeka kuponya voti adzatuluke kuponya voti pa chisankho cha chaka cha mawa. Anthu amene adavota ndi anthu amene anapitira theka lokwana 58% plus komano kusogolo kuti kufundisa kuti at least Amalawi ochuluka amene tikawerengesera ma percentages azikwanira at 70. Izizi ndi kuti zikuonesa chikhumbokhumbo chona kuti bomalo ndithu lasangidwa ndi Amalawi eno ake ndipo Amalawi onso avomerezanso kuti asankhadi boma limenelo. Izizi kuchitika chonchi chikwataona kuti mbuyomu zisankho mmene anthu anapita maunyinji anapita mwina mu chaka cha 1994 koma kuchokera pamene popo anthu ambiri akhalasa kupita mwina ukavota era ngolembesa. Pa ground patili ndi project imene tikupanga ija pa chizungu amati enhancing the participation of the general public in the 2025 general elections kuwamema Malawi ino ake kuti atengepo gawo pa zisankho zimene zikubwerazi mu 2025 ukavota komanso mwina kuyimiranso mipando yosiyanasiyana. Andife pa ground ipo nikani mwina tabweranso kudeza kunoko chinthu chimodzi chimene tikupanga ndi kuwakonzekeresa tolankhani kuti aina kuti atani aitika mapita kuzisankho za 2025 komanso kwaphunzitsa tolankhani mu nkhani za malamulo asopano ameke amene alipo chifukwa tikuziwa bwino lomwe kuti ife paife tokha sitingafikira Malawi onse paife tokha koma tikazera kwa tolankhani kapena tikazera mu nyumba zowulutsa mawu ndikuti Malawi ambiri tikhala tikuwafikira. Akuluakulu ena pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo ati ku msonkhano wa COP29 omwe uchitike mu November chaka chino akapempha mayiko olemera kuti apereke thandizo kwa anthu omwe anakhuzidwa ndi madzi osefukira mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la International Center for Climate Change and Development Safi Ikbo wati mayiko osauka monga Malawi akuyenera kumapindula ndi thumba la zachuma lomwe msonkhano wotere unakhazikitsa chaka chatha. Winston Kaimira ali ndi ripoti. Ndi thandizo la bungwe la DAI UK Global International, bungwe la International Center for Climate Change and Development ICAD labweretsa pamodzi akuluakulu osiyanasiyana pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo ochoka mayiko monga Malawi, Zambia, Tanzania, Bangladesh ndi Rwanda. Ndipo lachitatu anthu omwe akuchita maphunzirowo anapita kudwangwa mboma la Nkhotakota kukaona momwe madzi osefukira akhudzira anthu chaka chino nderalo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Christian Aid Ali Ngirazi anati mayiko olemera akuyenera kugwiritsa ntchito thumba latsopano pothandiza pa mavuto kamba kakusintha kwa nyengo pofikira anthu omwe akuvutika ndi madzi komanso mavuto ena onga awa mayiko osauka. Chitutu zimene chatipeza nchoti ngozi yomwe inachitika kuno anthu aina wakhudza zedi chifukwa ataona zinthu zambiri zomwe zawonongeka komanso zina zomwe zidatayika. Moti
taonadi kuti ulendo unaloyenerera. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu ku khonso la boma la Nkhotakota a John Manda anati ulendo wa akuluakuluwa ndi othandiza pofikira anthu omwe akuvutika kamba ka madzi osefukira. Ndi mbali imodzi ngati ya iwo kapena ngati ya ife boma kupeza mapatena zosiyanasiyana kuti atithandizire ngati mmene timachitira nthawi imene ngozi zilatigwera. Mphumwi zomwe zikuchita maphunzirowo zikuyembekezeka kumanga mfundo kuti akazipereke ku msonkhano okambirana za zachilengedwe wa COP29. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhotakota ndine Winston Kaimira. Unduna ona zamalonda wati chipata cha makono cha Mchinji chathandizira dziko lino kuonjezera ndalama zimene limatolera pa mwezi m'mbuyomu kuchoka pa 1 billion kwacha kufika pa 3 billion kwacha. Mlembi mu undunawu a Christina Zakeyu wati chisekulire chipatachi mwezi wa December 2022 pali mgwirizano waukulu pakati pa ogwira ntchito kamba kuti ofesi za nthambi za boma zili m'malo amodzi. Wilson Henry walemba ripoti ili. Mlembi wamkulu mu unduna zamalonda ndi mafakitale a Christina Zakeyu ati chipata cha Mchinji chomwe chinamangidwa ndi thandizo la ndalama zochoka ku Banki ya African Development chabweretsa kusintha kwakukulu m'maonekedwe komanso kapezedwe ka ndalama. Zakeyu ati mwachitsanzo ndalama zoposa 3 billion kwacha ndi zomwe boma likutolera pa chipatachi mwezi uliwonse kuchoka pa 1 billion kwacha zomwe boma linkatolera, chinthu chomwe akuti nchopambana kwambiri pa gawo la zamalonda. Iwo ati pambali pobweretsa pamodzi nthambi za boma zosiyanasiyana, nthawi yomwe ochita malonda amataya yachepa kuchoka pa masiku asanu ndi atatu kufika pa maola okwana 48, ndipo anthu ochuluka tsopano akugwiritsa ntchito chipatachi osati njira zosavomerezeka. Iwo anena izi ku Mchinji dzulo pa ulendo wa olemba nkhani pofuna kukaona momwe zinthu zikuyendera patatha pafupifupi zaka ziwiri chitsekulireni chipatachi. Mbuyomu timatolera according to information yakwe amatolera mwina 1 billion kwacha pa mwezi, koma panopa ndiyo SPP panopa tukamba za more than 3 billion pa mwezi. Ndi mutaona kuti chinthu chimene chichi chabweretsanso improvement kutolera kwa ndalama pakati. Mkulu otsogolera bungwe la Malawi Revenue Authority MRA ku Mchinji Atapiwa Nzunga anati ngakhale kuti dziko lino likutumiza katundu ochepa kunja, mbewu zakumunda ndi zomwe zikumachulukira kwambiri kutumiza kunja kudzera pa chipatachi. Tikatengera katundu otuluka ndi kulowa tikulowesa katundu wambiri kusiyana ndi katundu amene tikutulutsa. Katundu amene tikutulutsa pakali pano ndi katundu ngati soya cake, soya pieces, chicken pieces. Mvula ikagwa bwino timatulutsa katundu wambiri amene amatuluka mu ulimi ngati soya, ntedza, koma chaka chino sitinatulutse katundu ngati amene. Chipata cha Mchinji chomwe ndi ya ndalama zokwana 7.1 billion kwacha anachitsekulira pa 7 December 2022 motsogozedwa ndi President Lazarus Chakwera komanso President wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiac ndine Wilson Henry. Mukondera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Kusintha kwa nyengo kwa South Africa la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira.
koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulibe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba wochepa. Musapite kutali, ndizotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Mumodzi tu muli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti muziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. Fifad, financing agriculture development. takulandiraninso tione mitu ya nkhani zathu. Bungwe lolembetsa mayeso a boma la Malawi National Examinations Board MANEB lati liyamba ntchito yolemba ana mkaundula wa mayeso a chaka cha 2025 kuyambira pa 23 September mpaka pa 30 November 2024. Mneneri wa bungweli a Angela Kachitigu wati akuluakulu oyendetsa sukulu aonetsetse kuti ntchitoyi isakhale ndi zolakwika zilizonse komanso kuti ndalama za mayeso adzilipira kudzera pa phone ndi ku bank. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Mkalata omwe wasayina ndi mkulu wa bungwe la MANEB Dorothy Nampota, bungwe linatsindika kufunika kokoza zolakwika pa nthawi yolembetsa ophunzira mkaundula, njira zolipirira ndalama za mayeso komanso kutsatira masiku omwe ayikidwa kuopa mavuto ena. Mneneri wa bungweli a Angela Kachitigu wati kupempha bungweli kukoza zolakwika zomwe sizidakonzedwe ndi malo olembetsera mayeso kuzachititsa kuti okhudzidwa adzalipire chindapusa. Makolo komanso ophunzira ati kuwalimbikitsa kuti akafuna kulipira ndalama ya mayeso aonetsetse kuti tsimikiza zomwe ophunzira alembetsa mayina awo, masubject omwe alembetsa asanalipire ndalamayi. Komanso masukulu kumbali yawo akuyeneranso kuonetsetsa kuti alimba mwa ndondomeko yolondola masubject komanso mayina ana chifukwa akalephera kupanga izi zapereka chindapusa. Pamene wayamikira kuyamba msanga kwa ntchitoyi, komabe mkulu wa bungwe la CISEKA Benedicto Kondowe wapempha bungwe la MANEB kuti likhale lokonzeka kulandira madandaulo omwe angadze okhuza kulembetsa ndi kulipira ndalama za mayeso. Zipereka mpata kwa makolo ndi ana kuti akwaniritse ndondomeko zimene zakhazikitsidwa, komanso ziperekanso mpata wokonza zosamwa zimene zingabwere nthawi imene ana azilembetsa komanso azilipirira ndalama yawo. Zichepesa chiwerengero cha ana amene nthawi zina amatha kulephera kulemba mayeso chifukwa chonena kuti nthawi inali yochepa komanso a MANEB analibe mpata wonena kuti akanatha kuonjezera. Malinga ndi bungwe la MANEB, ntchito zolemba ophunzira mkaundula wa mayeso ndi kupereka ndalama ziyamba pa 23 September ndipo ntchito yolemba idzatha pa 30 November pamene yopereka ndalama za mayesozi idzatha pa 31 December. Kampani ya Cato Civils akuti tsopano yakwanitsa kusonkhetsa pafupifupi zipangizo zonse zofunika pa ntchito yofuna kubwezeretsa madzi ku Lilongwe kuchoka ku Salima yomwe ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa November. Nduna yoona za madzi a Bidemia yati kampani yachedwa pang'ono pa ntchito yoyitanisa zida kamba kuti zambiri mwa zipangizozi zimayenera kupangidwa mogwirizana ndi ntchito yomwe akuyenera kugwira. Ntchito yotenga madzi kuchoka ku Salima yomwe ndi ndalama pafupifupi 535 billion kwacha ikuyembekezeka kudzapindulira anthu a m'boma la Lilongwe, Salima komanso Nkhotakota ndi madzi aukhondo. Zambiri zikuchitika and project imene ikhala ndi 100 million liters ya madzi pa tsiku and idutsa mu Salima boma, Chipoka, Khabantenga, Nkhotakota, madera ena ndi ena, Mvela, Chezi, Dowa boma ndi Lilongwe City. Ma trading centers onse amene pipeline imene ikudutsa alandiranso madzi ndekuti SDG 6 Dr. Lazarus Chakwera ayikwaniritsa ndekuti anthu ambiri alandira madzi aukhondo and hygiene pankhani ya hygiene ndithandiza kwambiri. Ndi project yofunikira kwambiri and tasangalala kwambiri kuona kuti zambiri zafika kale ku Songwe border panga procure zinthu zofunikira kwambiri kuti project iteke.
boma lavomereza kuti kudalira mvula yokha pa ulimi wa mpunga ndi china mwa zomwe zikulepheretsa dziko lino kupindula kwambiri ndi ulimiwu, koma akuluakulu akufuna kuti dziko lino liwonjezere mpunga omwe limalima kuchoka pa matani 150,000 kufika pa 330,000. nduna ya zaulimi Sam Kawale yati mwazina boma ndi magulu okhuzidwa agwirizana zowonjezera chuma chopita ku ulimi wa mtundu kuti kwambiri anthu azigwiritsa ntchito makina komanso manyowa pa ulimi. Kasimu Aubi walemba ripotili. nduna ya zaulimi Sam Kawale yati ndizodandaulitsa kuti dziko la Malawi likupitirira kukolola matani awiri okha a mpunga pamalo okula hekitala imodzi, pomwe maiko ena akukolola matani ofika 10 pamalo okula chomwechi. Iwo ati kudalira kwambiri mvula, kugwiritsa ntchito nthaka yomwe siyoyenera, komanso kusagwiritsa ntchito zipangizo za makono ndi zina mwa zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lidzikolola mpunga ochepa. Komabe iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko yatsopano yotsogolera ntchito za ulimi yomwe dziko la Malawi pamodzi ndi mabungwe a JICA komanso CAD akhazikitsa ithandiza kukweza kuchuluka kwa mpunga omwe dziko lino likukolola. Lero takhazikitsa ndondomeko imene tigwiritse ntchito zaka 5 zikubwerazi kuti dziko la Malawi liyambe kulima mpunga wambiri. Panakali panopa kuno ku Malawi anthu amakolola matani awiri pa hekta, pamene kunjawa zathu akupanga matani pafupifupi 10 tons pa hekta. Koma ku Malawi kuno tili ndi zinthu zimene zikhoza kutiyenereza kuti tikafike pa 10 tanipo. Mkulu wa bungwe la JICA mdziko lino Akazuhiro Tambara anati ndikofunika kuti dziko la Malawi lilimbikitse kulima mbewu zina monga mpunga zomwe zingathandize kukweza chuma cha dziko lino kudzera mu katundu yemwe dziko lino lingamagulitse kunja, zomwe pamapeto pake zingathandizenso kuti dziko lino lizipeza ndalama zakunja zochuluka. Ndondomeko ya zaka zisanu ndi chimodzi yomwe akhazikitsayi, yomwe igwire ntchito kuyambira chaka chino mpaka chaka cha 2030, ikuyembekezeka kuchulukitsa mpunga omwe dziko lino limakolola pa chaka, komanso kuthandiza kuti dziko lino likhale ndi misika yokhazikika ya mpunga. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Kasimu Aubi. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yati kuchoka kwa mkulu wa timuyi a Patrick Chimimba kupita ku sukulu ku Mangalande sabata yamawa sikukhuza kayendetsedwe ka timuyi, alikamba kuti ayika ndondomeko zoyenera. Wapampando wa bodi ya timuyi a George Kauza Masina wati ngakhale akuchoka Achimimba sanasiye kugwira ntchito ku Silver Strikers, komabe pakufunika wina woti agwirizire udindo wawo. Achimimba anasayinira mgwirizano wa zaka zitatu ndi timuyi kumapeto kwa chaka chatha. Apanso ndi pamtsiriziro